chini kok banji bai saka hwnkhe jottoni sai sroddha khaijaknai raja chini, chwng chini Tripura rajyoni. Ebong bono adhunik Tripura ni rupokar hwnjago, architect of modern Tripura. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bini 117tomo achaima sal tini. 1908 tini, tini dino 19th August o bo achai. Chwng bono sroddha khaio, sroddha khaimani borok bo chini gorboni borok, chini gorbo khainani bisoi. Chwng emon ekta jati chini desho, je jatini mane dharabahik bhabe 185 jon raja chini jatni ba, chini jato, chini jatini 185 jon raja sason khaikha. 185 jon rajani bisingo mung kainani moto remarkable kuno twibo kuno raja khaikha hwnkhe last raja bono onek kisu no khaikha bo chini raja, chini rajyoni bagwi, chini jonosadharon ni bagwi. Chwng tabuk je obosthao chwng kwlai tongo, chini rajyo, chini jati je obosthao kwlai tongo, chwng jodi uphilwi naisika hwnkhe chini history, chini laibuma ekdom glorious history chini. Bahai khe 185 jon raja bahai khe phaikha. Chwng hwno chini mythology onujai, chwng hwno chini rajarok Chandrobongsiyo raja. Chandrobongsiyo raja, Chandrobongso boroni phaikha? Chini jotoni sai mwtai kotor chwng saimano Brahma, Brahma, Vishnu, Mahadev, Brahma. Brahmani bwsa fifth Manu, first, second, third, fourth, fifth Manuni bwsa rok, bwsa wngkha khoroksa Chandrodev. O Chandrodevni bongsono chwng chini raja. Chandrodevni pore bini bwsa, bini pore bini next generation phaikha Jojati. Jojatini pore bini generation phaikha Druho. O Druhoni bongso wngkha chini raja. Abo wngkha chini mythology onujai amo haikhe sajak. Chwng amo haikhe Chandrobongsiyo raja. Hwnkhe Druho theke chengwi Maharaja Kirit Bikram Manikya Bahadur porjonto 185 raja chini oro sason khaikha. Aboni bisingo chwng saimano, Maharaja Trilochon. Bo Mahabharatni juddhoni pore Yudhishthir, Somrat Yudhishthir je jogdo khaikha, aro thangkha hinwi chwng mythology o porio, Mahabharat o porio. Mane bwswk glorified history chini. Aswk unnoto jat, aswk glorified bosongni chwng chini rajarok. Kintu chwng tini jotono saimano bomtwi obostha o phaikha. Rajmala chwng saimano chini rajarokni, adhunik jugni rajarokni history chwng saimano Rajmala theke. Rajmala chini ek raja, bo wanjwi swinaino dagiwi Rajmala swirwkha. Tangwi wanjwi swinaino bo ma dagikha, chini borok khe swimanai kwrwi aphuru. Jai hok, abo wngkha aborok bitorkoni bisoi. Sei Rajmala onujai 1400 C, orthat 1400 Khristabdo o prothom raja Rotno Pha, hwnwi bo Rotno Manikya title nawi bo prothom chengkha. Aphuruni simi khe abo 1400 CE, 1400 Christian era, aphuru Rotno Pha, Rotno Manikya, Manikya title nawi raja chakha, aboni pore tabuksak jora Pradyut Kishore Manikya Bahadur porjonto takmano Manikya title choli tongo. Aboni age 1400 Christian era ni swkang particular kuno title najakya, je ja mung, raja ni mung, amo hai khe sason khai phailaikha. Chwng aboni bishoye khub besi sai bo manya, karon aboni documented kuno history kwrwi, swijak kuno history kwrwi. Chini oro ekmatro history wngkha Rajmala. O Rajmala no poriwi no, Rajmala ni mote no chwng sai mano, 1400 Christian era, 1400 CE ni simi tabuksak jora chini rajbongso choli phaio. Jodio India independent wngmani pore 1947 o, 1949 ni October o Tripura Indian Union o merge wng khaikha. Aboni pore khe oro tei raja kwrwi, deso tei kunu jaga se raja kwrwi, bebakno Indian democracy, Indian democratic system o jotono hapaikha, tabuk jotono democratic structure o sason wngwi tongo, kunu raja hinwi kebo kwrwi. To phano chini itihas no chwng pokya ble, tabukni jugo phaiwi raja kwrwi. Kintu chini jat ni 185 raja joto sason khai, deso sason khai. Bo chini Maharaja Bir Bikram, adhunik Tripura ni rupokar hwnjago, architect of modern Tripura. Bo tamo tamo khaikha chini oro teibo expert rok kok sawano, abono twi bo tamo tamo khaikha. Oro tei kisa chwng uklogo usluwi naisingna thangkha hwnkhe, chini oroni rajarok, norok saimano Dhanna Manikya, Gobindo Manikya, bongni somoyo jokhon Udaipuro aphuruni mung wngkha Rangamati, aphuru capital aro, aguli phaiya bo. Rangamati tabukni Udaipur, Uday Manikya bini mung twi Udaipur pharkha, agini mung abo Rangamati. Aro jokhon capital tongo, Rajbari aro tongo. Mughal ni, Bengal ni, Mughal ni je sasok rok, ruler rok, borok onek bai, onek bar akromon khaikha chini hano. Kintu chini o raja rok protek bar borokni akromon no kasuwi borokno mechenwi teisa kha riphrigwi rw. Sudu borokno riphrigwi simi rohorya. Omo hakhe juddo khaiwi elaka dokhol khaite, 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 khaite borok Chittagong par wngwi tabukni Myanmar ni Arakan Hill porjonto tlang thangkha chini rajyoni simi. Yang hwnkhe Dhaka ni gana Meghna nodi ni kinar porjonto thangkha. Orthat omo je tabuk Komilla, ano Bangladesh je Komilla, na bono Tripura rajyoni under o tongo. Kintu jokhon India o British sason arombo wngo, British sason arombo wngkha hwnkhe British ni agent aphuru khe Tripura ni raja bai kok sawi Tripura no Hill Tripura ni raja simi khai rwkha. Plain area no khai Tripura raja ni baire o swkak tlang thangkha, jeta poroborti kalo chwng sai mano Chakla Roshan Ara. Aphuru abo chini hat sara wngkha. Hwnkhe ang tei kaisa norokno chwrairokno bises khaiwi uansuknani bagwi kisa point induce khaina muchungo nokni bokhorogo, norok jehetu bwskango teibo porasona khainai. Chwng tabuk adhunik jugo phaiwi sai mano je raja bini rajkarjo chaloknani bagwi, bini administration chaloknani bagwi phatarni borok naha. O phatarni borok naha thani ki sudu wanjwi sanai borok rokno simi de bo naha. Chini Kokborok sanai borok kiya bo rajkarjo chalok thani bono help khaina borok kwrwi ya. Naki bo tangwi naliya, abo to chwng saimaya, abo onek salaina thangkha khe onek bitorkoni bisoi bo phaio. Orthat kok wngkha jotodin raja chini deso raja sason khai tongsa, chwng ekdom secure wngwi tongmani. Je 1949 no Tripura Indian Union no jug khaikha, merge khaikha, hwnkhe no pura chitro paltai thangkha. Ekta census onujai, 10 bochor por por census wngwi borok lekha mani. Census onujai 1951 o chwng prai 60% moto chwng population. Kintu Kintu aboni poroborti kalo o 50, 60% ganagini tongmani abo chwng tini tin dino chwng borok thang soikha less than 30%. Tangwi wngkha. Raja tongphuru chwng secure tongmani, chwngno kebo kunu khaimaya, bidesi shokti chwngno akromon khaimaya, raja bono kasukha, riphrigwi rwkha. Jei raja kwrwikha, hwnkhe no chini tei shokti kwrwikha, chwng chapjak lailiya. A somoyo chini je netritwo tongnai, chini je leadership tongnai, se political leadership phano hwndi, social leadership phano hwndi. Borok hoito situation rokno thik moto buji maliya ba abo hai khe tackle khai maliya bibhinno karone. Tini chwng omo hai khe omtwi obostha o phai sokha. Bo tabuk khai je situation phaikha tabuk obono somadhan khainani hinkhe onek complicated issue wng phaibaikha. Obo kebni birudhe kok samani. Ang tai to mane tai khaksani borokno joliwi samani aboi. Abo jotono situation ni sikar. Kintu rajani pore pore jokhon rajyo Indian Union o jukha, aphuru jodi chwng jotono semano chwng tangwi 60% ni chwng tamo tini tangwi 30% wng thangkha. Around 80 years independence wngmani, 79 takla. 80 bosoro chwng 60% theke 30% wngwi thangkha. Abo tamni wngkha jotono se. Abo tamni wngwi mankha hwnkhe chwng raja je chwngno thansa khai, thupsa khai, protect khai tongmani rajani